Halo guys, ketemu lagi bersama keluarga Badok. Ada Michelle dan Cila dan Papi. Hari ini kita mau mukbang. Bukan mukbang sih. Mukbang apa, Ceh? Mukbang Topoki sama topoki mujige sama mie samyang. Mari kita mulai. Cila akan makan topoki. Ayo deh. Pakai tangan baik dong. Oh yaudah. Aku mau topoki. Aduh. Aku tadi tuker. Berganti biar aku gak kenapa-napa. Rambutnya awas kena, Dek. Wah, gak Nggak pedes kan? Iya. Nah, Papi bilang nggak pedes. kebanyakan. Tolong gunting, Pak. Tapi nyem. Cuma topoki dulu. Topoki guys, nih. Suka. Majuin kursinya loh. Pedes ya? Enggak. Itu nggak pedes? Wah. Ini enggak pedes. Cuman kalau tambah topoki pedes. Kan topokinya nggak pedes ya, Cila ya? Ada ininya. Nggak apa-apa, itu bumbunya. Tapi mau nyobain ininya. Boleh? Nih. Bentar. Kalau dikira yang ini topokinya pedas. Itu habis. Minum. Pedes. Langsung melek kan? Itu perutmu nggak apa-apa nanti diare nggak? Pedes banget loh. Enggak pedes. Pedesnya cuma gara-gara tadi aku tambahin berapa topoki. Kalau satu doang mah. Udah aku bebe. Berapa? Yang katanya nggak bakal berapa? Yang katanya makan berapa? Yang katanya makan. Nah iya. Pedas loh. Wow. Cobain nih. Cobain. Mana yang pedas ini? Ini pedas banget. Tapi enggak sih. Pedas. Tambahin topoki lebih pedas. Enggak ya? Yang pedas mie-nya ya. Enakan yang cheese. Kalau cheese lebih enak. Pedas. Minum. Minum deh. Jangan pakai itu. Aduh. Nah ini. Bul. Kunci rambutnya dulu, Bul. Kasihan, kena. Mami. Pedas. Pedas. Itu tinggal ke kamar mandi. Tinggal kamar mandi. Kalau minta tabokin. Topoki salah. Wow. Wow, kedua papi.
Momen kalau Kenapa nggak langsung minum dari sini aja sih? Kenapa deh? Aku kalau itu nggak suka. Enak. Topokinya enak, minyak kurang. Biar tip dulu. Bentar buat topoki. Udah mau habis. Enak kan? Nggak terlalu pedas. Enak. Siapa ini yang masak? Papi, chef Papi. Chef Papi. Anggara. Nih guys. Oh. Ini udah pedas banget. Tapi langsung keringetan. Itu bawa aja bawa. Minyak Cila mau. Kamu minta lagi boleh gak, Dek? Gitu deh. Nggak pedas. Enggak. Bagian depan udah. Cila kuat lah. Makan topoki. Topoki padahal sausnya gochujang. Karena aku udah gede. Tapi kalau udah gede kenapa nggak makan mie-nya? Karena ini terlalu pedas. Ini Dek, deketin Papi. Ada. Pedas banget. Aku udah mau habis. Makan aja. Aku jadi keinget bang Sam table itu. Iya. Aduh. Mantap. Tapi aku bingung orang Korea kenapa jago-jago pedas semua ya? Iya. Dan dia makan segitu banyak gak gendut ya? Gitu-gitu aja badannya. Iya. Kenapa pula? Apa habis makan itu langsung ke gym ya? Bisa jadi. Kita ngobrol di belakang kita. Ya lanjut olahraga. Gantian Cila. Gantian. Tapi kalau nggak kuat. Gantian. Nggak kuat. Ya udah. Mami mau mie? Apa? Mie. Mau sini. Mami sini dong. Ini dong. Tapi mau. Kalau nggak mau, nggak apa-apa, Papi aja. Nah, pedas. Aduh, pedas guys. Ini jangan diambil kita juga buat aku. Ya, jangan dihabisin juga buat aku. Tapi ambilin mie lagi. Satu lagi dong. Apa? Jangan ambilin satu lagi. Tuh minta aja sama Mami. Tuh. Nonton video ini harus wajib subscribe dan like. Oke. Ditutup. Nanti aja sampai 10 menit. Ini masih 9 menit. Oke. Sini. Sampai topoki habis. Oh yaudah. Bapakku yang dari habisin aja mau lagi. Ada yang udah capek-capek ngebegarku habis. Dia minta. Lumayan, topok ntar Papi beli lagi. Ini topokinya enak. Ada yang rasa keju kemarin. Enggak. Nggak ada ya? Oh itu mie ya? Itu bukan rasa keju, itu rasa krim. Yang kalau yang warna pink rasa krim. Oh iya.
Cheers dulu. Cheers. Cheers. Wah, adik suka makan topoki. Sampai ceremotan. Oke. Oke. Sekian, terima gaji. Jangan lupa subscribe, like, komen, dan share ke teman-teman kalian. Gimana testimoninya mengenai topoki? Ya. Oke, bye-bye. Sampai ketemu lagi. Jangan lupa subscribe, like, komen, dan share ke teman-teman kalian. Pencet tombol lonceng di bawah ya. Sekian, terima gaji. Nah, Testimoni dari makanan ini apa? Dimulai dari papi apa? pedas mie-nya, kalau itunya empuk, enak topokinya. Apa enak? Cila, testimoninya apa? Cece aja yang paling ini, Cece hostnya. Ini bumbunya pedas. Ya. Apa yang pedas? Mie pedas. Perasaan Cila nggak cobain dah. Gimana kamu tahu? Topoki gimana rasanya? Enak. Mau beli lagi? Enggak. Soalnya pedas ya. Oke, testimoni. Banyak pengen. Testimoni dari aku apa ya? Enak kecuali mie-nya nggak enak. Mie-nya kurang. Oke, kita akan coba yang lain. Bye-bye, sampai ketemu teman-teman. Sekian, terima gaji.